Aasaq manna inuusuttut Issittumi ilisimatusarnermik soqutigisaqartut Uummannamut tikeraarput. Siullermillu angalanermi aaqqissuussisoq Jeff Green suna siunertaanersoq aperaara. Jeffilli tusannginnerani aallarniutigissavagut angutaannaallutik erinarsoqatigiit aasaq manna Ilulissaniit tikeraartut. Atagu tusariartigit. Sermersuaq, sermersuaq, isigisarput taanna kisimiippat. Isersuaq, ersersuaq, ilassiserput taanna kisimiippat. Qaqqarsuit apussuarlu kangerluit sineriallu. Inuffigineqarput, perorfigineqarput kalaallinit. Inuiattut atasusunit. Oqaatsigut atorlugit inuiassuseq oqaatigaarput, kingornutat pingaartitat inussuit takulluatigaagut allatigut erinnagullu sakkutigut oqaatsigullu. Errorutasalerput, ilaarneqartalerput nutaasumik, inuiattut atasusunit. Anaananeq sungavutit, sulilluarnerit naleqangaarmat, ataataqaannamillutit, perortitaarisarsimavatimmi qitornatit, imarsuakkut nukitteqqaanneq nakkiarneq. Soraarummernivittut pingaartigisimapput nutaasumik, inuiattut atasusunit. Kalaallinit perortugut nunarput kiffartuunniassagaarput, nunarsuaq imarsuaq, ilissi aasasatsitut pigaassi tusarlugit, malillugillu ilarlugit nangittumillu. Nipatsiulivitta tusaaneqarniarput nutaasumik, inuiattut atasusunit. Sivikkumaarpugut ilaanni, qaraarusaartut mallit saanni, ilippagu qajaq piniartuusoq, qimappagu sakku uumassutitugaasoq, kisimi akiuussutitugaasoq, atuunnerini ukiorpaat. Inuusuit naluligaat, taamaattorli pingaartitaat, angussuusarmata piniartuusut, nipaallutik inooqataasut. Inuffigineqarput, perorfigineqarput kalaallinit, inuiattut atasusunit. Manna angalanerput taaneqarpoq Ilinniartut Sikumi. Nunarsuarmiillu sumiluunniit ilinniartunik Issittumi paasisitsisarsiortitsisarpugut. Ukioq mannalu ilinniartut 140 nunanit 18-init peqataasorigaavut. Ilaatigut Kina, Afrikami Rwanda, Malaysia, Kalaallit Nunaat, Canada, USA, Hawaii, Europalu. Angalanermilu ilinniartitsisut assigiinngitsuni atuartitsisartut peqataapput. Amerlanerit ilisimatuut aamma utoqqaat, eqqumiitsuliortut, inuit assigiinngitsorpassuit peqataapput. Uani siunertaavoq inuusuttut misigisaqartinniassallugit, taamaalilluni inuunermik allannguisinnaaniassammata. Ikiorusuppagut pereersunik paasinnissinnaatilerlugit uagullu silarsuatta siunissaanik takorluuisinnaanngortillugit. Ingerlaarnerput Kalaallit Nunaanni aallartippoq. Kangerlussuaq aallartiffittut atorparput. Tassanngaanniillu Itillermut, Sisimiunut, Ilulissanut, ullumikkullu Uummannamut apuulluta. Aqagulu Canadamut aallassaagut. Angalanitsinnilu akitsinnit inuit, tassa naggueqatitsinnit, 40 peqataatippagut. Taamaattumillu una suliarput pitsassuuvoq, isumassarsianik ineriartortitsisinnaasut ukununngalu inuusuttut siunissaannut sunneeqataalluinnarsinnaasoq, uagullu aamma anguniagaraarput siunissaminnut takorluuisisinnaanngortinnissaat. Silaannaallu allanngoriartorneranut arlaatigut sunniuteqarnissaat anguniagaraarput. Taamaalillutik Issittumi suliniuteqarnermut ineriartortitseqataasinnaanngortissallugit. Unalu suliaq maanna ukiuni 15-ini ingerlassimalerparput. Ilinniartullu 3000-it nunaniit 57-iniit peqataasorisimalerpagut. Issittoq Qalasersuarlu Kujalleq pillugit suliniuteqarnitsinnut. Maannamullu aappassaat Uummannamiissimalerpugut. Siullermillu maaniippugut Uummannaq ukiunik 250-inngortorsiorluni nalliuttorsiormat. Eqqaamaviuk? Taamanikkut erinarsorluta tusarnaartitsivugut, assullu maanga tikeqqikkatta nuannaarpugut. Assullu manna alianaappoq, uanga alianaaginerpaasama ilagaat. Apeqqutigaaralu ilisimatuussuseq suna tunuliaqutaralugu maaniinnersoq. Imalu akivoq. We have Ilinniartut 140 peqataasoraagut, 80-illu sulisut. Sulisut assigiinngitsunik ilinniagaqarnikuupput. Soorlu naasorsiugut, sermersuarsiugut, immamik ilisimatuut, timmissanik imarmiunillu ilisimatuut, oqaluttuarisaanermik ilisimatuut, oqaluttuarisaanermi kulturimillu soqutiginartut tamaasa ilannguttarpagut. Uumasut nunallu sananeqaatai ilanngullugit. Minninnagulu politikki. Mary Simon maanna peqataavoq Kalaallit Nunaanni kuultiusumik ICC-mi sulisimanera pillugu nersornaasigaanikuusoq, ullumi maaneeqatigaarput. Aammalu Dr. Fred Wright peqataavoq. Fred 94-inik ukioqarpoq, peqataasunillu angajullersaavoq. Fred ilisimatuujuvoq nunarsuarput tamakkerlugu assigiinngitsorpassuarnik suliaqarnikuusoq. Peqataasorlu nukarleq arfiniliinnarnik qaammateqarpoq, taamaammat inuit oqaluttuarisaaneranni ukiut 100 tunuliaqutaraangat. Husi aamma qimmeqarpugut, qimmeqqullu NASA-mi kiffartuussisuuvoq. Ilisimatusaatitut atugaalluni. Taamaattumillu takusinnaavat ilinniartuutigut Issittumut tunngatillugu ilisimasassanik assigiinngitsorpassuarnik tuniorartarigut. Uangalu klassinni ilinniartut soqutigisaat assigiinngitsupilussuupput. Ilaat eqqumiitsuliornermut, nipilersornermut allanullu soqutiginnipput. Ukiullu 15-it ingerlaneranni sunniuteqartarnerput annertuvoq. Imatut sunniuteqartaratta angerlarpata arlaannik iliuuserisinnaasaannik kajumissuseqartilertaratsigit. Ilaat atuakkiortarput, ilaat assigiinngitsunik sunniuteqarniarsarisarput, allaallumi ilinniartuuteqarpugut novembarimi FN-ip silaannaap allanngoriartornera pillugu Parisimi ataatsimeersualerpat peqataasussanik. Ilaat filmiliorput, suliaat assigiinngeqaat, taamaattumillu oqartariaqarluta pingaarutilimmik sunniuteqartarluta. So it's important that we give our youth these experiences. So, what about you? Have you some plan for the future? Siunissaq pillugu pilersaaruteqarnersoq aperiganni ima akivoq. Neriuppunga una suliniutiga suli ukiorpassuarni ingerlaannassasoq. Suliara assut nuannaraara. Ilinniartitsisuuvunga, ilisimatusarnerli nuannaraara. Taamaattumillu neriuppunga aappaagu Kalaallit Nunaannukaqqissallunga, ilaatigut Prins Albert peqatigalugu maaneereersimamorlu. Tapersersuisuuvoq maaneereernikuullunilu. Siunissarli eqqarsaatigalugu ineriartortitsinissaq kissaatiginarpoq, suleqataasut amerlanerutillugit minnerunngitsumillu neriutigaara Kalaallit Nunaannit ilinniartut suli amerlanerusut peqataasinnaassasut. Ukioq mannami ilinniartut peqataasut marluinnaapput sisamanillu sulisoqarluta. Tamannalu World Wide Foundationip Kalaallit Nunaanni immikkoortortaata akiligaraa. Peqataasullu amerlanersaat ilivitsuusumik fondinit tapersersugaapput akiliinatillu peqataallutik. And I hope we can bring more students from Greenland. This year we have two, and we have about four staff from Greenland. But next year would be great. This year, one of the students is supported by World Wildlife Fund in Greenland, and the other student is being supported by another one of our sponsors. So most of the kids, I should say, of the 114, almost all of them are fully funded through our foundation, so that it doesn't cost them anything. They're funded by our incredible partners. Thanks a lot. Thank you very much. Thanks. Sisorarlu taanna unammilluta Sisimiuni ilinniartitsisoq Mikilimik atilik oqarami, Canadamukarusuppit, taava isumaqarlunga feriarneq. Taava suu, oqarama suu. Qanoq nuanneq. Taava oqarama uteqqikkumaarpunga kisianni taava uteqqikkami taava oqaluttuarpoq susassaqarnersut Student Service A/S-imi aalleqarneq sunaanersoq. Paasitippaa. Taava illit sulerisuugavit? Uanga Gertrud Rask Mindemi Sisimiuni sulinikuuvunga. Taava una naammassippat Danmarkimukassavunga. Ilinniartarpit? Suu, ilinniartarlunga. Taava sakkuluulluta aallarteqqittussaavunga. Imaattoq, uani angalaneq qanoq illit atorsinnaaviuk? Sumut atorsinnaaviuk? Uannut qanoq atorsinnaavara? Qanoq Canadaminngaanniit inuit, kalaallillu inuit, qanoq, når man at samle sig. Qanoq ataatsimoorteqarneq. Inuit Canadaminngaanneersut taavalu Kalaallit Nunaanninngaanneersut inuit ataatsimoornerat uanga atorsinnaavara taavalu qanoq Sisimiunukaqqikkummi taava inunnut tunniuteqqissinnaavara qanoq susoqarnersoq, sunaava ECC, sunaava sususarput inuit Canadami, oil, gas, mining, nalunngisaqarfigivaat aamma Kalaallit Nunaanni taakku aamma nalunngisaat uagut atorsinnaavagut. Taavalu qanoq nalunngisaat uannut tunniukkiartoq, uannut tunniussinnaavaat, taava uanga taakku nalunngisaat tunniuteqqissinnaavakkit inunnut allanut. Arlaannik uani umiarsuarmi ilaanni suliaqarpit? Imaattoq qanoq staff, qanoq ilinniartitsisutut ateqartippaanga, qanoq one of the staff. Imaattoq. Aamma soorlu uanga oqaluttuuttartussaavara susoqarnersoq Kalaallit Nunaanni. Inuit qanoq Kalaallit Nunaanni eqqarsartarpat, sulerisarpat, qanoq inuit eqqarsaatigigaangamikku Kalaallit Nunaat isumaqartarput angut kigutseqanngitsoq nuannaaq takisuut qajartartoq, kisianni taamaanngilagut. Kalaallit Nunaannut tikikkama kulturimik kusanartumik takunissara ilimagereerpara. Uanga nalunngisannit allaaneroqaaq, Montrealiminngaanneerpunga, illoqarfik angisoorsuuvoq, portusuunik illorsualik. Maangalu tikikkatta assut kusananaarpara. Nuannaraakka illut qalipaatigissaartut, suna tamarmi qaarsuusoq, iluliarsuillu eqqaalaannguanillutik. Ilumut paradisiuvoq, maanimi aasaanerani feriarfigisinnaagaluarpara, qujanarlu tikilluaqqugatsigut. Nå, imaattoqarpugut exploration, adventure, learning. Tassa isumaqarpoq eventyr, ude at lære, videnskab, at være nysgerrig, eqqarsaatigillugu taakkua inuunermut sumut tunngatissinnaavakka, uaassusinnaavunga soorlu Kalaallit Nunaat pillugu. Qanoq oqassaanga. Qanoq sumulluunniit atorneqarsinnaavoq. Oqaannarsinnaanngilanga ilinniarnermut. Kisianni ilinniarnerminngaanniit angineruugami. Aallarsinnaavunga. Ekspeditionersinnaavunga. Qanoq sinnattukka ilumoortinngortissinnaavakka. Inuit amerlasuut nalunngilakka. Suli oqaluussinnaavissagut. Qanoq unikkaluarpata Students on Ice 2015-imi. Inuit suli qanoq Facebookikkut, e-mailikkut allaqatigisinnaapput. Qanoq sumulluunniit atorneqarsinnaavoq. Taamani kalaallit inuusuttut ilinniartunngortussallugu qanoq siunnersorsinnaavigit? Qanorluunniit sinnattutit qanoq angigaluartut, mikigaluartulluunniit. Imaluunniit inuit allat nunaminngaanneersut, soorlu Canadaminngaanneersut naaperusukukkit, ambassadørerusukkuit soorlu Kalaallit Nunaannut, Students on Ice-imut, ilaa qanoq, ilaa qanoq, ilaaniaannassaatit. Qitornarlutik.